A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Sortv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi maaih Ziouv nyei baengh orn. Yie se Jiem En orqc. Ih hnoi se longx haic nyei ziangh hoc dongh mbuo daaih yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, duqv njaaux Ging-Sou yaac porv mengh Ging-Sou yiem mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, bun mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh jiu-baang, ndau wuov muoz-doic, ong-gux, gorx-youz, dorc nziex duqv maaih qangx caux jienv hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ih hnoi mbuo daaih taux Hakv^gai da'yietv zaang, da'hmz mingh taux da'betv yiemc. Porv mengh Ging-Sou yiem Hakv^gai da'yietv zaang da'hmz mingh taux da'betv yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih za'gengh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz. Ih zanc yie mbuo jiez gorn mangc naaiv buonv Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac dorh yie mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh dorh yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh. Zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Singx Lingh tengx longc, bun yie haih maaih waac hungh heic nyei porv mengh bun mienh muoz haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei Ging-Sou, weic bun ninh mbuo mingh longc yaac ceix ganh nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ziouv nyei Ging-Sou. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie mbuo jiez gorn daux gaux hnangv naaiv dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hakv^gai da'yietv zaang da'hmz mingh taux da'betv yiemc. Mbuo yiem nyei hoc-dauh se gorngv taux kuinx mienh zaah mangc ganh nyei jauv. Ih zanc Tin-Hungh heuc ninh mbuo oix zuqc zaah mangc ninh mbuo zoux nyei sic. Hakv^gai da'yietv zaang da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, Ih zanc Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Hnamv mangc gaax, meih mbuo hnangv haaix nor yiem? Hnamv mangc gaax, meih mbuo hnangv haaix nor yiem? Meih mbuo buangh haaix nyungc sic? Da'luoqc yiemc, Meih mbuo zuangx camv mv baac siou duqv zoqc. Meih mbuo duqv nyanc mv baac yietc liuz maiv beuv, duqv hopv mv baac yietc liuz maiv gaux. Meih mbuo duqv lui-houx zuqv mv baac maiv maaih haaix dauh siouv. Haaix dauh duqv gong-zinh yaac maiv gaux yungz maengc. Da'cietv yiemc, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Hnamv mangc gaax, meih mbuo hnangv haaix nor yiem? Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh ganh ceix fuqv mouz laanh mienh. Tin-Hungh siemv ninh mbuo laaix baamh gen nyei jauv. Ninh mbuo yaac maiv hiuv zuqc ninh mbuo dingc zuiz. Hipv^lu Sou gorngv, Meih mbuo zuqc diev nyei kouv naanc se weic mborqv njaaux. Tin-Hungh zoux bun meih mbuo hnangv zoux bun ninh nyei dorn-jueiv nor. Maaih haaix dauh dorn-jueiv maiv zuqc ninh nyei die mborqv njaaux jiex? Hipv^lu Sou 12 zaang da'cietv yiemc. Haaix zanc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, ninh maaih ziangx gorn-ndoqv. Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix zuqc hnamv mangc gaax ninh ganh yiem seix zaangc zoux nyei sic. Ninh oix zuqc zaah mangc ganh nyei hnyouv weic haaix diuc Tin-Hungh bun ninh zuqc kouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih oix zuqc zaah mangc gaax ih zanc meih ganh nyei ziangh maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zuqc zaah mangc gaax weic haaix diuc Tin-Hungh bun mbuo zuqc kouv. Weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh liuz zuqc siouc kouv fai? Weic zuqc mbuo oix ei Ging-Sou nyei waac liuz siouc kouv fai? Fai weic zuqc mbuo zoux zuiz liuz mbuo zuqc siouc kouv? Fai weic zuqc mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei waac fai mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz zuqc kouv. Mbuo oix zuqc zaah mangc mbuo ganh buangh nyei jauv se hnangv haaix. Hnangv Hakv^gai kuinx I^saa^laa^en Mienh, hnamv mangc gaax meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Hnamv mangc gaax meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh oix mbuo hnamv mangc gaax meih mbuo hnangv haaix nor yiem. I^saa^laa^en Mienh siou maiv duqv haaix nyungc gaeng-zuangx. Ninh mbuo ngorc hnaangx, maiv maaih nyaanh maaiz lui-houx caux nyanc hopv nyei jauv. Mv baac ninh mbuo maiv hnamv taux laaix ganh maiv muangx waac, mv baac qaqv guaix ganh nyungc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ziex nzunc mbuo oix zuqc samx mangc mbuo nyei maengc. Weic haaix diuc mbuo zoux ziex nyungc maiv duqv siou, hnangv jangx nyaanh lamz tong kuotv nor? Weic benx mingh duqv gorngv mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo maiv duqv ziepc zuoqv nyei fu-sux fai fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv, fai maiv duqv fongc horc Tin-Hungh. Ih zanc Tin-Hungh nyei naamh nyouz se hnangv haaix nor? Mienh muoz-doic aac, dauh baav gorngv lungh ndau paaiv daaih, maengc cingx daaih maiv benx. Janx-Kaeqv Zong-Guoqv mienh kungx gorngv taux lungh ndau. Lungh ndau paaiv daaih maengc ziouc maiv benx. Fai Taiv deix mienh gorngv, ov, mbuo zoux jiex daaih zoux zuiz, daix saeng-kuv, weic naaiv mbuo cuotv seix daaih ziouc oix zuqc zoux nouh fai zoux wuov zoux naaiv mv benx. Naaic se maiv zeiz. Naaic se nduov mbuo ganh hnangv, mienh muoz-doic. Se gorngv meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ninh maaih ziangx mouz deic bun meih. Meih buangh zuqc kouv, maaih ziangx za'eix bun meih. Zuqc buangh nyei yietc zungv sic ninh qaqv haaix nor zoux nyungc baav, jaaix haic nyei jauv yiem meih nyei hnyouv caux meih nyei maengc. Naaiv se dongh Tin-Hungh gorngv, hnamv mangc gaax meih hnangv haaix nor yiem. Baamh mienh oix loc laaic duqv ganh nyei jauv horpc. Hnangv yiem Cong-Mengh Waac gorngv nor, maaih diuh jauv mienh buatc hnangv horpc nyei mv baac setv mueiz benx zuqc daic nyei jauv. Cong-Mengh Waac 14 zaang 12 yiemc. Yiem I^saa^yaa 53 zaang da'6 yiemc yaac gorngv, Yie mbuo yietc zungv hnangv ba'gi yungh yangh dorngc jauv, gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei jauv hnangv. Laaix mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, cingx daaih kuonx hnyouv. Hnangv fiev Singx Nzung Sou nyei mienh gorngv, Weic zuqc Ziouv ziux goux kuv mienh nyei jauv, mv baac orqv mienh nyei jauv-louc zungv oix zuqc mietc. Singx Nzung Sou da'1 zaang da'6 yiemc. Ziouv oix ziux goux kuv mienh nyei jauv. Haaix dauh se kuv mienh? Sienx Ziouv nyei mienh, zoix yungz daaih nyei mienh, duqv zipv Ziouv Yesu guangc zuiz liuz nyei mienh, se benx kuv mienh. Ziouv oix ziux goux. Mv baac orqv mienh nyei jauv zungv zuqc mietc. Haaix dauh se orqv mienh? Orqv mienh se ngaengc Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh nyei mienh, doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh, maiv muangx Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Orqv mienh se hnyouv maiv zingx nyei mienh, maiv ziepc zuoqv, maiv koi hnyouv zipv Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv nyei mienh. Naaiv se orqv mienh. Ninh nyei jauv-louc zungv oix zuqc mietc. Weic naaiv orqv mienh, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, setv mueiz daaih oix zuqc mietc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac biux mengh taux mienh nyei jauv doix ngaanc Tin-Hungh nyei. Ging-Sou fiev gorngv orqv mienh oix zuqc leih nqoi ninh zoux orqv nyei jauv. Mienh waaic mienh oix zuqc guangc nqoi ninh hnamv cuotv nyei sic, bun ninh nzuonx daaih lorz Ziouv. Ziouv ziouc korv-lienh ninh, bun ninh nzuonx daaih lorz yie mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc guangc nzengc ninh nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Ziouv heuc meih, heuc yie, oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv. Oix zuqc guangc nqoi mbuo hnamv nyei waaic sic. Oix zuqc guangc nqoi zoux orqv nyei jauv. Ziouv ziouc daaih korv-lienh meih. Nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Naaiv yiem I^saa^yaa 55 zaang da'7 yiemc, Ziouv laengz ziangx ngaengc waac, Ziouv laengz bun meih caux yie. Se gorngv mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, Ziouv korv-lienh mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, meih ni oix nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Ih zanc meih muangx haiz naaiv deix kuv fienx, se gorngv meih maiv gaengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, meih oix zuqc gaanv goiv hnyouv sienx Yesu. Yiem Cong-Mengh Waac 13 zaang 15 yiemc gorngv, mienh hnamv duqv tong, hnamv duqv longx, ziouc duqv mienh taaih. Mv baac maiv ziepc zuoqv nyei mienh nyei jauv se mingh zuqc baaix. Yiem I^saa^yaa aengx gorngv, weic zuqc lungh leih ndau ndongc haaix hlang, Yie nyei jauv yaac hnangv wuov nor gauh hlang meih mbuo nyei jauv. Yie hnamv nyei sic yaac gauh hlang meih mbuo hnamv nyei sic. I^saa^yaa 55 zaang 9 yiemc duqv gorngv taux naaiv deix jauv. Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh hnamv nyei jauv gauh hlang mbuo baamh mienh bieqc hnyouv hnamv duqv zaah nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, Ye^le^mi Sou yaac fiev gorngv, Ziouv aac, yie hiuv duqv mienh nyei jauv maiv zeiz sueih ninh ganh, se maiv zeiz yangh jauv nyei mienh haih dingc ninh nyei zaux-mbiec. Ye^le^mi 10 zaang 23 yiemc. Ye^le^mi hiuv dingc mienh nyei jauv, mienh nyei maengc. Maiv gunv ninh oix mingh nyei, oix zoux nyei nzunc baav, ganh maiv haih dingc. Yiem 6 zaang 16 yiemc gorngv, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Meih mbuo oix zuqc souv jienv jauv longx-longx nyei samx mangc, naaic taux wuov deix loz-hnoi nyei jauv, naaic gaax wuov diuh longx nyei jauv yiem haaix, yaac gan wuov diuh jauv yangh. Meih mbuo nyei hnyouv ziouc lorz duqv baengh orn. Mv baac ninh mbuo gorngv, Yie mbuo maiv yangh wuov diuh jauv. Ye^le^mi 6 zaang 16 yiemc. Mienh ngaengc jienv Tin-Hungh. Yiem Ye^le^mi 10 zaang 2 yiemc, Tin-Hungh gorngv, Maiv dungx zuotc ganh guoqv mienh nyei jauv. Tin-Hungh yaac gorngv, Se dongh naaiv diuh jauv gunv yangh naaiv mingh. I^saa^yaa 30 zaang 21 yiemc, Ziouv Yesu mv baac gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh bieqc ba'gi yungh laatc, maiv yangh laatc gaengh bieqc, kungx nyorng gan ganh norm dorngx bieqc, ninh zoux janx-zaqc nimc yungh, caangv yungh hnangv. Mv baac yangh gaengh bieqc wuov dauh se goux ba'gi yungh nyei mienh. Yo^han Sou 10 zaang 1 mingh taux 2. Yesu aengx gorngv, Yie se laatc gaengh. Haaix dauh yangh yie, naaiv diuh gaengh bieqc oix duqv njoux, yaac bieqc bieqc cuotv cuotv lorz nyanc. Yo^han Sou 10 zaang 9 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu gorngv, Yie se laatc gaengh. Haaix dauh yangh yie naaiv dauh gaengh bieqc oix duqv njoux. Meih oix yangh naaiv diuh gaengh fai? Meih oix yangh gan Yesu naaiv diuh jauv weic duqv njoux, fai meih oix yangh gan baamh gen, gan mbuo ganh nyei jauv? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo muangx naaiv deix kuv fienx, se gorngv maaih haaix dauh dongh maiv gaengh yangh bieqc Yesu naaiv diuh gaengh, meih maiv haih duqv njoux. Meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh hnangv. Naaiv se dongh Tin-Hungh caux ninh nyei baeqc fingx gorngv, bun ninh mbuo hnamv mangc ninh mbuo nyei jauv. Ninh mbuo dingc hnyouv yiem ninh mbuo nyei jauv. Ninh naaic, Meih maiv buatc fai? Meih buangh haaix nyungc sic? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh naaic meih ih hnoi. Ih zanc Tin-Hungh naaic meih gorngv, Meih maiv buatc fai? Meih buangh zuqc haaix nyungc sic? Weic haaix diuc meih maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh? Weic haaix diuc meih buangh nyei sic meih maiv daaux nqaang nzuonx lorz Tin-Hungh, corc aengx zoux hnyouv ngaengc mingh taux haaix ndau? Tin-Hungh oix meih goiv hnyouv hnangv Tin-Hungh kuinx I^saa^laa^en yiem Hakv^gai nyei ziangh hoc. Meih maiv buatc fai? Meih buangh haaix nyungc sic? Meih horpc zuqc daaux nqaang daaih lorz Tin-Hungh aqv niaa. Weic haaix diuc corc zoux hnyouv ngaengc, maiv kangv sienx Tin-Hungh? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi mbuo corc zoux hnyouv ngaengc, nza'heix haih zaih jiex ndaangc. Se gorngv mbuo dangx qiex, mbuo maiv maaih ziangh hoc duqv goiv hnyouv nzuonx aqv. Yie oix naaic meih, ih hnoi meih yiem haaix diuh jauv, yangh haaix diuh jauv? Naaic dorh meih mingh taux haaix? Meih hnamv jiex itv nyei fai? Se gorngv meih yangh nyei jauv maiv haih njoux meih, jiez gorn jauv jangv nyei, mv baac haih ei jienv hnyouv zoux, a'hneiv haic nyei zoux, mv baac jauv oix hepc jienv mingh taux zuqc mietc nzengc. Tin-Hungh gorngv jauv dongh dorh mbuo mingh yietc liuz nyei maengc hepc nyei. Yesu se dongh wuov diuh jauv dorh mbuo mingh taux Zaangc Diex. Se gorngv meih bieqc hnyouv naaiv diuh hepc nyei gaengh fai hepc nyei jauv, ninh oix yangh jienv mingh, meih haih duqv bieqc cuotv buangh miev-ciangv, oix duqv ziangh maengc yaac benx dunh yunh nyei maengc. Hnamv nyei gorx-youz aac, ih hnoi meih oix zuqc hnamv mangc, oix zuqc hnamv longx meih nyei jauv. Meih mingh haaix diuh jauv? Meih dorng jaa nyei jauv hnangv haaix? Se gorngv meih benx mienh lunx mienh yiem domh horqc, meih maaih haaix nyungc mouz deix? Meih caux jiu tong nyei mienh se hnangv haaix nor? Ninh dorh meih mingh haaix diuh jauv? Meih haih buangh haaix nyungc sic? Weic haaix diuc meih maiv hnamv mangc meih nyei jauv? Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh gorngv, hnamv mangc gaax meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Hnamv mangc gaax meih hnangv haaix nor dorng jaa caux sienx nyei fai maiv sienx. Meih hnamv mangc gaax meih yiem baamh gen lorz zinh lorz nyaanh, maiv maaih ziangh hoc lorz Tin-Hungh fai? Maiv maaih ziangh hoc zoux leiz-baaix fai? Meih zuqc hnamv mangc gaax. Naaiv se Hakv^gai kuinx I^saa^laa^en Mienh. Maiv daan I^saa^laa^en hnangv, Tin-Hungh yaac oix kuinx meih caux yie. Jiex mingh mbuo oix mangc gaax Hakv^gai hnangv haaix nor hatc bun mienh ceix singx dinc. Ih zanc Tin-Hungh oix dau ninh mbuo kuonx hnyouv nyei sic. Naaiv se waac liangv. Nduov, meih siangx maiv mengh baeqc weic haaix diuc oix zuqc gorngv ndongc naaiv mengh. Tin-Hungh hatc ninh mbuo ceix Tin-Hungh nyei biauv. Ninh gorngv ninh mbuo oix zuqc zoux buo diuh jauv. I^saa^laa^en Mienh maaih doix ngaanc nyei eix, zoux ninh mbuo nyei biauv gauh longx jiex zaangc Tin-Hungh nyei biauv, douc ganh duqv longx gauh camv Tin-Hungh nyei za'eix. Ziouv Yesu yiem mbong zunh gorngv, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix zoux. Se gorngv mbuo mangc yiem Matv^taai Sou 6 zaang 33 yiemc, ninh nyei eix se yiem Giduc. Se gorngv meih maaih Giduc, meih maaih maanc nyungc, dongh meih qiemx nyei nyungc-nyungc. Yiem lingh wuonh nyei jauv nyaanh maiv haih maaih lamh longc, weic zuqc yiem caux meih hnangv haaix nor longc nyaanh? Se gorngv meih zoux duqv horpc meih nyei biauv, yaac haih benx lingh wuonh nyei gong, benx Tin-Hungh nyei zorng-zengx nyei biauv, doix daaih yaac duqv hnyouv fingv jiez daaih, fai benx njaaux Ging-Sou nyei dorngx. Naaic norm biauv zungv haih funx benx cing-nzengc nyei biauv. Ih zanc nziex meih lorz nyei jauv maiv dorngc, mv baac se gorngv yiem seix zaangc meih douc ganh duqv longx, yaac taaih ga'naaiv gauh camv jiex, naaiv se dorngc aqv. Lorz zinh lorz nyaanh maiv dorngc, mv baac se gorngv mbuo zorqv zinh zorqv nyaanh, zorqv gong daaih benx longc jienv jiex, naaic se jiez gorn leih go jienv Tin-Hungh mingh, ziouc dorngc aqv. Ih zanc Tin-Hungh mbuox yiem Hakv^gai nyei ziangh hoc nyei mienh gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Hakv^gai 1 zaang 8 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, oix zuqc faaux wuov jiex mbong lorz ndiangx daaih zoux zaangc Ziouv nyei biauv. Hnangv naaic yie ziouc a'hneiv naaiv norm biauv yaac duqv mienh taaih yie. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Hakv^gai gorngv liangv nyei baeqc fingx oix zuqc zoux buo diuh. Da'yietv faaux mbong, da'nyeic lorz ndiangx, da'faam zoux zaangc Ziouv nyei biauv. Naaiv deix buo nyungc fai buo kang teix dongh I^saa^laa^en Mienh oix zuqc zoux. Weic haaix diuc I^saa^laa^en Mienh hnamv maiv cuotv? Laaix mienh taaih ganh, ninh zungv oix torngv jienv ganh nyungc. Taaih ganh nyei hnyouv torngv zuqc ganh nyungc nzengc mi'aqv. Ziouc mangc maiv buatc horpc zuqc buatc nyei. Hec nyei jauv ziouc tiuv benx aqc nyei. Se gorngv meih bun Tin-Hungh benx da'yietv, ninh oix jaiv nqoi camv nyungc meih kuonx hnyouv nyei sic. Mv baac da'yietv meih oix zuqc zorqv ganh cuotv mingh ndaangc. Meih oix zuqc zorqv ganh cuotv mingh yiem meih nyei maengc, bun Ziouv bieqc daaih yiem meih nyei maengc ndaangc. Oix zuqc faaux wuov jiex mbong lorz ndiangx daaih. Se gorngv meih mingh I^saa^laa^en Deic-Bung nziex maiv haih mengh baeqc. Weic haaix diuc Tin-Hungh bun ninh mbuo faaux mbong dorh ndiangx daaih? Weic zuqc maiv maaih ndiangx. Jiex daaih camv hnyangx ninh mbuo njiec qaqv zuangx ndiangx. Maiv gunv zuangx mbu'ziex sinx zungh ndiangx, corc buatc mbong maiv maaih ndiangx. Naaiv yiemc Ging-Sou bun cing, maaih norm ziangh hoc deic-bung haaix ndau yaac maaih ndiangx nyei, mv baac Tin-Hungh maiv mbuox ninh mbuo faaux mbong mingh dorh ndiangx daaih. Ndiangx nyei jauv aengx hnangv haaix nor? Nqa'haav Ziouv Yesu cuotv seix 70 wuov hnyangx, Lomaa jun-baeng daaih mborqv I^saa^laa^en. Ninh mbuo maiv daan baaic zingh waaic corc aengx goix nor ndiangx aav lamh deix zutc nzengc. Mbuo aengx mangc longx Tin-Hungh hatc ninh mbuo zoux, se da'yietv faaux wuov jiex mbong, da'nyeic lorz ndiangx daaih, da'faam zoux zaangc Ziouv nyei biauv. Mv baac faaux mbong goix ndiangx oix zuqc cuotv qaqv camv haic, zeiz nyei fai? Se gorngv meih maiv liuc leiz ziangx fu-sux Tin-Hungh, meih maiv oix zoux dongh Tin-Hungh oix bun meih zoux nyei, meih ziouc hnangv maaih haaix nyungc haih tengx duqv meih nyei. Daix doqc Ging-Sou yaac maiv tengx meih. Tin-Hungh buatc naaiv buonv nangh nyei sou se benx kuv waac, goiv ninh mbuo zoux horpc nyei jauv. Ei dongh mbuo buatc nor, naaiv buonv sou daauh dangh Tin-Hungh donv ninh nyei baeqc fingx gorngv, ninh mbuo laaic duqv ganh ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Mv baac zien nor laaix lueic ninh mbuo cingx daaih maiv ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ninh mbuo nduov ganh, gorngv maiv gaengh taux ziangh hoc ceix, mv baac Tin-Hungh hatc ninh mbuo mingh. Ninh gorngv, Meih gorngv laaix ganh diuc meih cingx zuangx ga'naaiv maiv duqv longx. Meih guaix camv nyungc, weic haaix diuc maiv guaix ganh? Laaix meih cingx la'nyauv, yie qaqv kuinx meih. Tin-Hungh kuinx ninh mbuo hnamv mangc ninh mbuo nyei jauv, longc hnyouv gan longx Tin-Hungh. Ih zanc Tin-Hungh hatc ninh mbuo zoux. Ninh goux ninh mbuo nyei doix-dekc hnyouv, bun ninh mbuo hnamv mangc ninh mbuo ganh nyei jauv, ninh mbuo nyei hnyouv hnangv haaix. Ih zanc oix zuqc ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Naaiv se liangv nyei waac, oix zuqc faaux wuov jiex mbong ndiangx, lorz ndiangx daaih zoux zaangc Ziouv nyei biauv. Meih oix zuqc zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv kuinx nyei waac. I^saa^laa^en Mienh oix zuqc zaah mangc ganh nyei hnyouv. Mv zeiz jaiv sin, mv baac oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih zanc maaih camv nyungc waac yuoqc Giduc Mienh oix buatc mbuoqc horngh haic nyei sic. Ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh oix zoux mbuoqc horngh haic nyei sic weic meih. Yie ziouc gorngv, Tin-Hungh maiv hnangv naaic zoux. Mienh hec duqv nduov I^saa^laa^en Mienh kungx hnamv jienv mbuoqc horngh haic nyei sic. Mv baac Tin-Hungh gorngv, oix zuqc faaux wuov jiex mbong lorz ndiangx daaih, oix zuqc zoux. Gorx-youz aac, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo Iu-Mienh aac, ih zanc maiv dungx bun haaix dauh zuqc nduov, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih nyei maengc. Meih ganh oix zuqc faaux wuov jiex mbong lorz ndiangx daaih, oix zuqc zoux ei jienv Ziouv mbuox meih zoux. Se gorngv mbuo maiv njiec buoz zoux, mbuo haih buatc haaix nyungc? Tin-Hungh nyei gong maiv haih la'guaih zoux siepv nyei. Gorngv zaqc laaix lueic nyei jauv zoux bun yiem jiu-baang njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng maiv haih zoux duqv longx. Laaix naaiv zunh doz mienh maiv duqv longx, jiu-baang maiv duqv longx, Giduc Mienh yaac fih hnangv nyei ndortv longx nyei jauv. Meih oix zuqc ndortv qaqv. Yie hnamv daaih Singx Lingh maiv ceix fuqv lueic nyei mienh. Maaih dauh fin-saeng heuc Doctor Fred Morgan gorngv, da'yietv se kuinx taux hnamv nyei jauv. Jiez gorn Tin-Hungh daaih mbuox ninh mbuo gorngv, Meih gorngv ih zanc maiv gaengh taux ziangh hoc ceix zaangc Ziouv nyei biauv. Yie oix bun meih hnamv mangc weic haaix diuc meih gomv biauv longx nyei. Naaiv se kuinx bun longx-longx nyei hnamv. Da'nyeic, Tin-Hungh kuinx taux hnyouv nyei jauv, bun ninh mbuo zaah mangc, longc hnyouv hnamv mangc, ninh mbuo corc maiv ei jienv zoux. Ninh aengx gorngv da'faam diuc, ninh mbuo oix zuqc longc hnyouv zoux, oix zuqc faaux wuov jiex mbong lorz ndiangx daaih zoux zaangc Ziouv nyei biauv. Naaiv se waac liangv mv baac jienv haic. Ih zanc mbuo njiec buoz fu-sux Tin-Hungh. Mienh camv zoux hnangv maiv guen maiv sic nyei. Ih jaax hnoi benx zueiz jienv mangc mienh nyienz nyei lungh ndiev. Giduc Mienh yaac zueiz jienv mangc. Ninh mbuo zoux hnangv zueiz jienv ga'hlen mangc ganh dauh mienh zoux nyei mienh. Camv dauh zunh doz mienh zoux gong kouv, oix zuqc mingh mangc jiu-baang nyei butv-baengc mienh, oix zuqc zoux ninh nyei buonc nyei gong, yaac liuc leiz maanc sic. Weic haaix diuc jiu-baang nyei borng-buoz mienh maiv zoux gong, mingh mangc deix jiu-baang nyei butv-baengc mienh nyei fai? Goux jiu-baang nyei mienh oix zuqc njaaux meih fu-sux Tin-Hungh. Ninh maiv zeiz oix zuqc zoux maanc nyungc nyei mienh, horpc zuqc paaiv gong bun mienh tengx jienv zoux. Dauh baav maiv horpc zuqc ndaam nzengc Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv meih benx jiu-baang mienh, horpc zuqc tengx jienv fu-sux. Ih zanc ziex norm jiu-baang za'gengh jienv haic, oix zuqc mbenc sung Tin-Hungh nyei gong, oix zuqc juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, maiv zeiz bun fin-saeng ganh zoux hnangv. Ziux wuov norm Haaggai Sou se liangv jiex ndaangc aqc duqv benx Tin-Hungh nyei waac, horpc zuqc fiev daaih gauh ndo naaiv. Haaggai zunh gorngv, oix zuqc faaux wuov jiex mbong. Naaiv se da'yietv nyungc. Liuz ninh gorngv da'nyeic lorz ndiangx daaih. Liuz aengx gorngv zoux zaangc Ziouv nyei biauv benx da'faam diuh. Naaiv se Tin-Hungh ganh oix bun gorngv liangv nyei hatc meih mbuo. Maiv zuqc gorngv camv weic zuqc maaih oix zuqc zoux nyei gong. Ih zanc Tin-Hungh porv mengh weic haaix diuc I^saa^laa^en Mienh cingx daaih buangh zuqc kouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Naaiv se Hakv^gai njaaux nyei waac. Oix zuqc njiec buoz, faaux wuov jiex mbong, lorz ndiangx, ceix Ziouv nyei singx dinc. Meih ni, a'hneiv faaux wuov jiex mbong, a'hneiv lorz ndiangx daaih ceix Ziouv nyei singx dinc fai? Naaiv se dongh mbuo hoqc hiuv nyei Ging-Sou waac. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc oix lomh nzoih daux gaux orqc. Tov Ziouv longc mbuo zoux Ziouv nyei gong, bun mbuo ginv m'zing daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh meih ih hnoi. Tov Ziouv korv-lienh bun naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz tengx yie mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv, yaac dorh daaih longc ceix yie mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem da'juov yiemc mingh. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号，27，编码50000。